People of YouTube, welcome to the Kingdom of Luke. I hope you're having a great day, and if you're not, chin up and buckle up. Because I'm about to react to a song that I can't pronounce from Turkey. Now Turkey, you keep showing me love, so I've got to show love back. This is Kekli. I don't think I've said it right. Let's check it out. Here we go. Cheers. Okay, let's see what we got here. No idea what this is going to be. What is that? That's not a guitar. What is that? What's that called? What is the Turkish instrument that he's playing? His fingers. How are they going so fast? It started off good, man. Let's go back. Let's catch that. Come on. Come on, Turkey. Let's do it. So smooth. İki keklik. How do the Turkish singers do that with their voice? It's like their throat is just, it's magical. Sorry, underneath their name, is that where they come from? That's just like Trabzon. Well, I know the football team, Trabzonspor. Am I right? I think I might be right. Wow. Hey Turkey, we found an angel. Now we found the angel. Hey, we gotta go back. We gotta listen to that one again. She was amazing. Wow. Play that. İki keklik bir dereceden su içer. Sorry. Do you see the cat? Meow. The cat's like, I want to eat. Stop singing. I want to eat. Stop singing. Keklik bir dereceden su içer. Dertle de keklik dertsizlere dert açar aman aman. Oh yeah, Istanbul. That's where they're from, right? Dertli de keklik dertsizlere dert açar aman aman. Dert açar. Beautiful voice. Buna yanık sevda derler.
guy is like Pavarotti or something. He's singing from down here. I'm definitely going back to this guy. She was good too, Sebnem. She's beautiful. Listen to this guy. Get ready? Buna yanık sevda derler ez geçer. Yazması oyalı, kundurası boyalı. Yar benim aman aman, yar benim. Uzun da geceler yar boynuma sar benim aman aman, sar benim. Hey, Turkey! Stop spoiling me. Instrument, woman, angel, cat. Stop spoiling me. This is so cool. Whoever requested this, I'm going to put your name on screen right now. Thank you. I'm enjoying this so much. Let's go back. That woman. What's her name? Let's get her. Gulçin? Kundurası boyalı, yar benim aman aman, Perfect. yar benim. Listen to this guy. Uzun da Comes in a minute. geceler Tuvana as well. yar Beautiful. boynuma sar Tuvana. Call me. benim aman aman, sar benim. Here we go. Play it. Another cat. İki keklik bir kayada yaslanır. Tekede bıçak gümüş kından aslanır aman aman, aslanır. O tekede bıçak gümüş kından. Hey, what does this song mean? Because so far, every single one of these people, they've sang it from their heart. You can tell that. This song, what does it mean to the people of Turkey? I like it. You know I like it. That's why you're requesting it. Aman aman, aslanır. Go on. O tekede bıçak gümüş kından. Aslanır aman aman, aslanır. Bir gün olur deli de gönül uslanır. Yazması oyalı, kundurası boyalı, yar benim aman aman, yar. We just found my favorite. This is the angel. This is the angel. What's her name? Yazması oyalı, kundurası boyalı, So smooth. yar benim She's outside in the rain too. aman, yar benim. Uzun da geceler yar boynuma sar benim aman aman, sar benim. Oh, is this a new song? Hey, where's this energy just come from? I feel like I've just been shot out of a rocket. Let's take that back. Murat, take it away. Take the bow off. Woo! Go on, Ozan. Dere geliyor
yalelel yalelel yarın olduğu yere yalelelli. Amanın aman aman zamanın zaman zaman bizim Zamanun zaman zaman. What does it mean? I like it. düğün ne zaman yalelelli. Amanın aman aman zamanın zaman zaman bizim düğün ne zaman yalelelli. Turkey, you keep giving me the gifts. It's not Christmas yet. Calm down. Let's go back a little bit. Let's go back to Burke, the one that points up, man. Amanın aman aman zamanın zaman zaman bizim düğün ne zaman yalelelli. Amanın aman aman zamanın zaman zaman bizim düğün ne zaman yalelelli. Tell me you're having fun. Come on. Cheers. Ben armudu dişledim yalelel yalel. Sapını gümüşledim yalelel. Sevdiğimin ismini yalelel yalelel. Mendilime işledim yalelelli. Amanın aman aman zamanın zaman zaman bizim düğün ne zaman Look at how he got it. yalelelli. Amanın aman aman zamanın zaman zaman bizim düğün ne zaman yalelelli. On the beach. It's not sex on the beach. It's sax on the beach. Yeah. Shout out Trabzon. Armut dalda bir iki yalelel yalelel. Sayın bakın 12 yalelel. What a workout. 12'nin içinde yalelel yalelel. Birincisi benimki yalelelli. Amanın aman aman zamanın zaman zaman bizim düğün ne zaman yalelelli. Amanın aman aman zamanın zaman zaman bizim düğün ne zaman yalelelli. Yine bir güneş doğar elbet bak bak. Kaç güne sığar ömrümüz hele kalk kalk. Zor gelir ayrı kalmak ayrı doğmak. Zor aşkı bulup yâre varmak. Gel dere gel bizi al götür. Gidelim o gittiğin yere dalıyor gözümüz. Her daim var söyleyecek sözümüz. Sen bizi kavuştur hep gülecek yüzümüz. Amanın aman aman zamanın zaman zaman bizim düğün ne zaman yalelelli. Amanın aman aman zamanın zaman zaman bizim düğün ne zaman yalelelli. Amanın aman aman zamanın zaman zaman bizim düğün ne zaman bizim düğün ne zaman bizim düğün ne zaman yalelelli. And relax. Turkey. That was crazy. I'm going to have to go listen to that one again. That's it for the video. Don't forget, like, subscribe, buckle up and ride for the Kingdom of Luke. Peace.